Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Hari ini kita mau nanya-nanya tentang perkakas Betawi sama Kong Aji siapa ya? Baba Haji Rosidi. Baba Haji Rosidi ya, yang punya dekorasi Betawi tentunya. Kita mau nanya-nanya perkakas Betawi. Kek, susah banget dah. Ya, saksiin ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Saya sekarang udah sama Wan Haji Rosidi ini ya, di dekoran rumah beliau nih, hasil beliau nih sama kawan-kawannya. Sekarang saya mau nanya tentang perkakas Betawi, singkat aja biar pada tahu kawan-kawan muda generasi Betawi tentunya. Ini engkong apa namanya saya lupa. Caweng. Oh, engkong caweng. Juga salah satu dekorasi. Engkong, kita mau tanya ini apa nama itu yang rusa-rusa? Itu mah namanya tanduk rusa, Bang. Tanduk rusa. Iya. Kalau yang mana tuh topi? Itu tudung tiker namanya. Ini tudung tiker namanya. Nah, Berdiri, ini berdiri, berdiri, berdiri. Ini Itu lampu cempor. Ini lampu cempor. Nah, ini nih. Itu cempreng apa? Tubruk cempreng, ono padi dah, kita Iya. tahu. Ono bal. Ono Itu namanya jala kecrik. Jala, ono lagi apa itu namanya, yang kayak tampah, apa sih itu namanya? Ya, tudung. Iya, tudung tiker dah. Ya, Ya. kalau itu tudung ani-ani, bukan motor Nah, tadi. ono. Ya. Tudung ani-ani. Ono apa namanya susruk. Nah, Oh. susruk no. Oh, di depan tuh. Oh, di Ya, depan, nah, susruk. itu susruk namanya. Nah, itu susruk. Nah. Ya, lu mau tahu lagi ini. Nih. Itu kelilingan kebo. Nah, ini kalung kebo. Iya. Nah, ini nih, nih sini nih yang lebih unik lagi. Nah, ini nih. Itu namanya teyan. Ini Ada teyan lagi, nih, ya, ada lagi. yang musik orang meriang tuh ngek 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 nih teyan Ada namanya. lagi yang gedean namanya cekongyan. Ya, kongyan. Iya. Nah, ini radio zaman dulu nih. Iya, dua ban. Tuh. Ya, ini radio zaman dulu, namanya pokoknya radio zaman dulu dah. Iya. Ini TV zaman dulu. Nah, ini nih yang sering lu lihat di dubbing. Itu Ini telepon Milea dan Dilan. Siapa sih ini? Halo? Saya siapa ya? Dengan siapa ini? Enggak dengan siapa-siapa. Halo? Dilan. Ada apa? Dilan lagi di mana? Lagi di Konoha. Ini nih. Itu kempis ayam. Ini kempis ayam. Kisah ayam. Hah? Kisah. Kisah ayam. Nah, dikasih tempat ayam itu tampah. Tampah ini. Bukan kasur. Tempat kasur ini. Potokan apa? Buat anu jaga burung apa namanya? Apa namanya? Kronjo. Lentengan. Apa? Kelotokan burung. Kelotokan. No, dang dang anu dang dang no, aku pane itu Oh, pane. Dang dang. Iya. Iya. Dandang. Dang dang. Kentut perawan nyaring itu. Nah, itu dangdang namanya. Ini nih ontel. Ada ontel lama ini. Lumpang nih, lumpang panjang nih, kayu nangka aslinya. Nah, tuh ya. No pane, no kayu nangka. Ya, pokoknya sampai sini, wawancara saya sama Engkong Haji. Nah, itu mana? Harapan berkah sehat panjang umur tentunya. Ya, biar pada sehat, ketemu di vlog yang akan datang. Karena udah malam, udah 2:30, Engkong Haji mau nyiwak segala Itu buat- tidur. Hah, jangan lupa di subscribe, terusnya pencet kelencingan. Hey.